Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from Ada, Bang? Padit hareuga ai? Nyoe. Ha. Laén na meuhai di mayo. Padit. Ha? Padit. 3 juta. Ha, 3 juta pun. 3 juta dua boh. 3 juta pun. Bukan 3 juta. Ha. Ha, nyoe nyang muda keumain. Ya. Mak Nek gak bloe kameng. Ya, nak beli ureueng ka, ureueng ka yo ni. Padit. Proses transaksi. Dua boh ni, 17,5. Agam saboh. Mai macam mana macam ni kan? Jadi bèk peugah susah, bèk dikuri tengok, ha. Peugah lagi betul. Betul. Namanya kan. Mama anak-anak baru. 17,5. Proses transaksi. Proses transaksi. Ah, nyan ka jeuet. Ka jeuet peumat jaroe ini. Nyan ka jeuet ya, ka jarang, jarang lagi. Nyoe haji kamé. Mau ke mana ni? Tapi nyoe 88 nah. Nah, 88. Jarang, jarang lagi. Kamu nyari sinyal, geumé mu tujoh, dah kena kon. Ini kon dalam marurung, jadi marurung dosa ada. Kamu tahu. Rumah jaroe, rumah jaroe. Kena sama, lama ureueng, ya, lama kami. Ini transaksi kameng ya. Ya, kameng. Ya, proses transaksi. Ka geurayu mak nek. Ya, dundro beutôi. Terus ke murni ni. Oh, cocok. Peugah that dua ni dah, kau. Ha? Nak terati, hai. Proses transaksi kameng. Hai, kameng tu lé, kameng lah perlu dong. Ha? Nyoe kameng ah. Ya. Nyoe kameng. Nyoe mak nek, nyoe kameng. Nyoe kameng. Ha? Bèk sibuk, nyoe kameng nyoe. Nyoe kameng. Transaksi. Transaksi jual beli kambing. Bang, Sampai lagi kami. Lagi ni program itu mau jalan. Nyoe apabila maté, dia buat abang ke. Nyan mandum maté tu. Apa dia hana tanggung jawab? Kan maté katok aja. Bismillahirrahmanirrahim. 50 kameng raya apa? 87. Lagi kameng ni terima buta apa? Kameng kedua. Kameng kedua. Kameng kedua. Lebih kurang piding. Ka jeuet sama. Yang lelaki ada kau ni berberkah. Nak kerja apa, kan? Tengah makmur ni ada kawin. Pasal lampang lé, kalau beli awak. Ah, bukan, 20 kameng, pasal lampang lé, bang. Pasal lampang lé, kalau beli awak. Lampang ada lampang. Lampang ada lampang. Tingkat macam hati mak cuma jawab. Dan macam apa? Oke, nyang murni mak jaroe tanyoe. Nyang tu mak jaroe, darah. Ya, pasar Lompang lé, beuh. Nah, nyoe kat pasar kaméng Lompang lé. Pegang Honda kena uleh hok awak keudeh. Yo, ikan mak ya. Beh. Enak aku jual kaméng 20.000 rupiah kan. 2.000. Ya, ka jadi. Murni ya, udah kami. Sahabat ternak Lhokseumawe, mantap. Alhamdulillah.